imigisha. Twinjiye mu kiganiro cyacu hari amakuru maze kubona mu kanya ko ikibuga cy'indege cya Bujumbura cyitiriwe Melchior Ndadaye gisumbirijwe n'ibisasu cyangwa se gishobora no kuba cyarashweho cyangwa se hari imidugararo ikomeye. Ayo makuru ameze ate? Ngira ngo ayo makuru biravugwa ko ikibuga cy'indege cya Melchior Ndadaye hano i Burundi na makuru mu busanzwe twe twahanuye turayababwira. Nyuma yuko rero hari ibitero byagabwe ejo Gisangani, biravugwa ko iki kibuga cya Melchior Ndadaye cyangwa se cyitiriwe Ndadaye cyakorewe rimwe n'iki Kanombe cya Kigali, hari ibitero ma 23 yaba yakurikijeho iki kibuga cy'Ubujumbura. Mugabo navuga ngo aya makuru ndayabaha neza, ngira ngo ni nacyo gitumye nicarana imbere kuri kamera, kuko nabibajijwe n'urenze umwe wese ko twabonye banditse cyane ko kuri iki kibuga cy'indege havutse ingorane cyangwa hari ibibazo cyangwa se gishobora nacyo kugwa mu mporera y'umujinya wa ma 20 ku bwa Wiringoma. Ubwo rero ngira ngo rwose uko bimbajije natwe turabaha inyishu ikwiye. Ahubwo nkiraho bwana nyakubahwa pastor, ntidutinye ntidushidikanye kwemeza ko hagiye kuba guturika intambara itarigeze kubaho, ariko ndahamya neza abari kuvuga ko Bujumbura yarashwe, abari kuvuga ko ikibuga cy'indege cya Bujumbura kiri mu mazi abiri, ahantu bakuye amakuru nuko Gisangani nta bibazo ifite kuruta ibibazo Gisangani nta bibazo iteje ma 20 kuruta ibibazo Bujumbura iteje ma 23. Icyo cyo awese ntabwo ibyo bishoboka, ahubwo Bujumbura iteje akaga n'ibibazo ibice ma 23 ikotorora cyangwa se igenzura. Hano rero ibintu ni bibiri ngira ngo mbwire M23 hano irasabwa kubambwa nka Ayatola, irasabwa guhagarara hamwe bakayicana n'abaturage bayo, irasabwa kubahungana ikabatwara nk'uko ikizu kiguruka ibyana byacyo bikajya mu mababa. Ma 20 irasabwa kureka gukina n'imitwe irenga 200 irimo hariya. Niba wari wabona igihe umuntu aragira amatungo cyangwa se afite ibintu arinze umwanzi, ma 20 ikaramuka ikuye ibirenge byayo ku butaka bwa Hisikiriza, haraba impfu zikubye ishuri bihetanwe zibyari bihari. Kandi imenye ko gutsindwa kwayo ntabwo izongera kubaho, niyo mitwe yose ntizongera kubaho, harasigara abajura b'ibinka batobora amazu, ariko ma 20 ntizongera kugaruka mu ruhando mpuzamahanga ngo ije gutesha umutwe abantu. Byiteka ubwo ihita ikaraba iveho, tuvuge ngo bye. Kandi ni ikibazo ahubwo kiruta n'ibindi bibazo byose byaba byarabaye ku rwego rw'uko mu ruhando mpuzamahanga cyaje kuba ari ikibazo. Noneho ahubwo mvuga ngo hagiye kuvuka icyo nakita umuhero cyangwa se intambara hagati ya Kongo n'u Burundi n'u Rwanda ndetse n'aha muri Nord Kivu na Sud Kivu. Hakibazwa rero ma 20 nimanika amaboko, Red Tabara ubwimanitse amaboko, ma 20 nimanika amaboko, M23 twigwaneho imanitse amaboko, ma 20 nimanika amaboko. Niba rero mushaka gucungura abantu, Yesu akaba yarabohereje nk'umutabazi, mukamushaka kuba mwagaragara mu ruhando mpuzamahanga bakabandika muri mize z'isi, nimwemere gupfa nka Fidel Castro, nimwemere gupfa Ayatola, nimwemere gupfa nka Lumumba, nimwemere gupfa nka Melchior Ndadaye, nimwemere gupfa nka Cyprien Ntaryamira, nka Fred Gisa Rwigema, nimwemere gupfa wawunda muri Burkina Faso witiriwe y'umurwa Thomas Sankara, nimwemere gupfa
nk'abandi bose baharaniye abantu b'intwari rega n'abitwa ba Saddam Hussein buriya rega n'intwari nimwemere gupfa mu bihugu byabo. yego nimwemere gupfa nka Martin Luther, ntibapfe nka Gaddafi, ibyo kuvuga ngo muzazira abagore beza, muzazira amafaranga ari muri Kongo, muzazira amabuye y'agaciro ari muri Kongo, vrema ingabo ziharanira impinduramatwara, intambwe imwe mwateye twese kudeshapo turayibashimira. Mwafashe Goma ntitwababona mu bagore, mufata Bukavu ntitwababona mu bagore, aho mugeze mugatanga umutekano, ariko mugeze icyo nakwita hano Uvira mugaragaza intege nke, Amerika isa nibakanze, mugaragaza intege nke, kandi bitugiraho ingaruka, bigira n'ingaruka. Tubahaye ikaze ku Mbabazi TV gatatu Byishimo Official, mudukurikirana no ku Mubumbe TV. Tubashimire aho muherereye, abari Buraya, abari muri Afrika, Aziya, Amerika, hirya no hino. Twihanganisha abantu baremerewe n'ibisasu bikomeye Irani, Israel na Amerika barimo kugenda baragaba hirya no hino. Reka mbabwire ngo mukomere cyane. Dushimira abantu mukomeje kugenda mukora subscribe kuri izi channel zose. Reka twakire umuhanuzi, turi kumwe na Prophete Marite, umukozi w'Imana wabaye igihe kinini hari i Burundi. Turakwakiriye Marite. Turabashimiye bwana Pastor Sibomana. Imana iguhe. N'abadukurikiye, nyuma y'amasezerano ya Washington, nyuma y'uko ma 20 ivuye Uvira, abanyamurenge bakajya mu gahinda n'icyunamo, ndetse n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ndetse n'abarundi bari muri iyo kote yo kugira ngo iki gice cya Nord Kivu na Sud Kivu kigire ubwigenge busesuye cyangwa se ipfu zihagarare. Ikintu cyaje kwibonekeza cyane y'agahinda n'umubabaro, ndetse abanyamurenge batari bwakire neza, nyuma y'uko Amerika isabye ma 20 kumanika amaboko, nyuma y'uko Amerika isabye u Rwanda gukura ingabo muri Kongo, kandi ya mikoranire ya ma 20 n'u Rwanda bose bemanga cyangwa bemera, ubu bufatanye bwari bufitiye runini aba bantu bitwa ma 23. Ubufatanye hagati ya ma 20 n'u Rwanda na ma 20 na Twigwaneho, ma 20 na Red Tabara, ma 20 na UPDF mu Bugande. Nyuma y'uko ma 20 yamanika amaboko, nagira ngo nkubwire Rwanda rwo ntacyo n'ubundi rubibayo, nta nicyo rusarurayo, n'umufatanyabikorwa wihigirayo FDLR. Ariko nk'uko mwabonye Gakwerere, n'ubundi uyu muhisi w'Ingoma yigeze azana uwitwa Gakwerere, General Gakwerere, akamushyikiriza u Rwanda. Ni ukuvuga ngo buna Barundi n'Abanyarwanda baritega iki? Eske ibintu ni bibiri, ma 20 ibi bice yasikirizaga irabireka bababage Bukware, babice Buhongo, babice Buhene, babice Bugurube, babajye inyama ku yindi, cyangwa se iremera kurwana na Amerika? Eske ma 20 iraza guhagurukana intambara yo kurwana n'u Burundi, irwane na Kisasa ku mugaragaro, ari naho biri kuvugwa ko ma 23 Uburundi bushobora kugwa mu mutego wo kuba ari imwe, Uburundi bushobora kugwa mu mutego wo kuba ahacurirwa ibitero, ahakorerwa plan y'intambara, ahari planning y'intambara mu gihugu cya Kongo. Ibintu byose biri gutegurirwa i Burundi. Ntabwo Burundi, ntabwo ma 20 ntifitiye umujinya kuruta uko ifitiye umujinya Gisangani, kira kibuga cy'indege cya Gisangani n'ikibuga cy'indege cya Bujumbura, ahari umujinya ndandura nzuzi cyangwa se umujinya urandura inzuzi ni Bujumbura. Yego, kubera ko Bujumbura ni teri, ni base, ni ububiko bw'intwaro, drone, intwaro zose, ni source. Ni ukuvuga ngo iyi ntambara, iki cyumweru turimo, buno tugeze ku munsi wa 2 w'indwi mu Kirundi z'ukwa gatatu. Iyi ntambara ndayishimiye yasabye Amerika ko igomba guhagarika ma 20 n'u Rwanda. Igihe ndayishimiye yari bwumvigwe igisubizo cye kigasubizwa, ma 20 gahagarika, Red Tabara muri Kongo irajyahe, Twigwaneho irajyahe, ma 20 irajyahe,
abene gihugu bo basanzwe bapfa. Nyumvire neza ko cyatari igisasu gituritse. Ma 20 yo isanzwe yarahungiye i Bugande bayiha indaro, ihungira mu Rwanda bayiha indaro. Ese izahungana n'aba baturage cyangwa izareka bababage buhongo? Pascal rero iyo ni inkuru iteye amarira na Sibomana turi kumwe hano kuri kamera nawe ku buhanga bw'ibyuma. Navuga ngo iyi ni inkuru itari nziza mu Banyamurenge, muri Nord Kivu na Sud Kivu. Niba ma 20 yamara imyaka 3 irinze ahantu abantu bakayiyoboka, bakayijya inyuma, bakayisenga, ikaba umucunguzi wabo, umucunguzi, ikemera ko igomba kubaha umutekano n'amahoro yo yikuriye muri politike yabo, kandi koko bakawubona, uyu munsi wa none mu kabinakeza mu karere k'ibiyaga bigari kindi ndayishimiye arabatsinze, kandi kindi Kisekedi arabatsinze, kandi ikindi koko nibo bahanganye. Jewe hano ntabwo ndi kuvuga muri kote y'ubuhanuzi bwanjye, ndi kwanariza, ndi gusesengura kubyo mwambajije, kubyo nabajijwe. Bwana Pastor ndetse na Pascal, ndabamenyesha ko Uburundi sagafuka imvugwa rimwe, ariko ma 20 nayo sagafuka imvugwa rimwe. Agahiza babiri karabateranya, kandi ushaka inka ryama nkazo, kababaje umutima kazindura amaguru. Tuzi neza ko ma 20 ifite itsinzi kuva itangira urugamba kugeza na n'ubu. Niyitegure guhangana na generali w'u Burundi witwa Reveriyane Ndikuriye, niyitegure guhangana na generali Evariste Ndayishimiye. Tureke ibintu byo gukina n'ubuzima bw'abantu. Ma 20 niyitegure, apana ibi bari kuvuga yenda usanga harimo agatwiko, gushyushya inkuru cyangwa kuyongera. Niyitegure kurasa Gisangani, irasanya na Bujumbura, kwa mbere kuyora Ndadaye niho ndi kuvuga, irasane na Ntare Rushashi, irasane na Gitega, irasanye na Kisasa. Ibi bintu ntagusha no kubicangura no muri politiki. Nkuko bafashe Uvira Tarapa kabura uko abicangura n'u Burundi, agahita yisaba kujoyeninga igasubira inyuma. Kandi ririya ni ikosa ngira ngo nayo ubwayo iri kwicuza uyu munsi wa none, koko ikimara no kuvayo hapfuye benshi kuruta ibyari byizigwa. Buno rero niba M23 ishobora kuvuga ngo ifite amahoro ahiba i Bujumbura, Ndayishimiye yarabivuze ku Karubanda cyangwa ku mugaragara akavuga ngo hano dufite intwaro nyinshi za Kongo, dufite za ntwaro zajyaga zica mu Rwanda bavuga ko zigenda Tanzania, ziri kujya South Africa, zaje kuzenguruka zigira i Bujumbura. Ibifaru byose bijya bikoresho byose biri i Bujumbura. None se ari ibiri i Bujumbura n'ibiri Gisangani, bibaza ko ibyisha ari ibi nibiri i Bujumbura. Kandi Ndayishimiye nta gihombo afite, kuko Ndayishimiye mu butunzi ageze muri miliyari y'idolari. Kandi ikindi cya kabiri, Ndayishimiye na Mbayahaga na Reveriyane na Ndakugarika na General Ndabirabe, ibyo aba Pacifique birirwa ku mbuga nkoranyambaga bavuga nk'uko ndi kuvuga, genda umubwiriza butumwa. Ugasanga Shimamanda ari muri urwo, Faustin ari muri urwo, Rukira ari muri urwo, utaheruka kuvugana uwitwa Godefroid General Niyombare. Ugasanga Kaspari Baratuza yibereye aho mu note n'amafaranga, Prime Niyongabo General w'igisoda cy'u Burundi ari muri ibyo, bo barakize baratengamaye baratekanye. Ndugu yangu Abanyamurenge bari gupfa muri Nord Kivu na Sud Kivu. Ntushobora kumbwira ngo ufite Goma, ibyo mu bisibe mu mitwe yanyu. Ufite Goma, Bukavu, Ndayishimiye ari ku butegetsi barakubeshye. Kandi Ndayishimiye intambara ye yayishyize ku Karubanda, yaravuze ngo igihe cyose ahanganye na Kagame, nyakubahwa perezida w'u Rwanda, Excellency Perezida Paul Kagame, Ndayishimiye ntiyemera ko M23 ibaho, abona u Rwanda ko ari rwo rubaho. Mugabo ibyo bintu Mbayahaga akabyemeza 100%, Reveriyane akabyemeza 100%, n'abandi bose bari muri CNDD-FDD. Ni gute rero umbwira ngo intambara Sultani Makenga ari kurwana kuki atayibona mu mboni ko ahanganye na Sebarundi, akabona ko ahanganye ngo
na FDLR ngo n'ingabo z'u Burundi zaje muri Kongo, abariya n'abatagatifu bararengana. Reka nubwo mvuze mu mvugo mutari butahure, ariko suruse mwebwe mwishakira ahantu abaje kubarwanya, nimureba ahantu ikibazo kiri guturuka. Buri iyi ntambara mwarayisunitse mugera Uvira, mufunga umupaka, Burundi burakangarana mu minsi itari munsi y'irindwi ku bandi. Kandi ngewe ahomba nta kibazo, u Rwanda rufite umutekano, shimira Kagame aho Imana imugejeje adufasha. Uyu munsi wa none ari mu nshingano ze nk'urinze u Rwanda. Ariko muri Kongo Sultani Makenga, niba mutemera gupfa, niba mutemera kwagarandisa intambara, Ayatollah Khamenei uyu wapfuye, abamusimbuye barashe ibihugu 8 batabishoboye. Ntabwo Irani yahangana na Katari, ngo ihangane na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zose, ngo ihangane na Amerika, ihangane na Israel. Ariko mu buryo bwo kujagaraza isi, mu buryo bwo kwihagararaho, mu buryo bwo gutinyuka, bafashe umwanya wabo barasa ibihugu birenze 8 cyarimwe nshuti yanjye, bakora tagete y'ibipimo byabo aharenze 10, kandi byose izo ntego bazigeraho. Uyu mwanya Amerika iri gusaba ibiganiro. Ntabwo rero niba mwemeye kubisina ngufi, mureke gukina n'amagara y'abantu, ni mureke Ndayishimiye babage nta kinya, Gisekedi babage nta kinya, ndetse nyuma y'ibyo mwirengera ingaruka ziza gukurikira, muri kureba abagore banyu n'abakobwa banyu beza, ibyo kuvuga ngo mufite inka nziza imurenge imasisi, mwifotoza mu mato meza, mu biyaga byiza, mu misozi myiza ya za Minembwe, za Warikare. Kiriya gisirimba mubyina mu Rwanda, hari umunsi muzaba muri kureba ibintu kuri televiziyo Wazarenda iri gukora, noneho yifotoreza ku bana banyu, yifotoreza ku bagore banyu, yifotoreza mu bikingi byanyu. MVT turufite igihe gitoya igomba gukoresha, ndetse ge kubwanjye nibona uko wa gatatu kuyirangiranye bigafata. Diplomasi ku bazungu ntizibaho, diplomasi mu banyaburayi ntizibaho, kuko nta munyafurika ugomba kwigenga bihawe n'abanyaburayi, nta munyafurika ugomba kwigenga bihawe n'abanyamerika. Rafiki yangu, nge sinigeze ntangiza intambara hano natangije niyo guhirika ubutegetsi bwa Ndayishimiye marayika yimpaye, iyo sinjye uyirwana n'ijuru rigirwana mbo. Kandi nabwo iyo ni misiyo nahawe, uyirwana sijye, genda uwo kuvuga, ndi mikrofone, ndi indogo, marayika kangenderaho. Buno rero twumvikana muri analize zanjye, niba Makenga adasohotse mu ndaki ngo bategure ibitero nyabitero bishobora kurokora bene wabo mu buryo bwihutirwa, mu buryo bwihutirwa, akaguma mu mandazi, ya mvugo yo ku mihanda y'abamotari, akaguma ngo ari kunegosiye, ntabwo Ndayishimiye azigera guha umwanya. Sebarundi Ndayishimiye nge twarabanye ndabazi, abantu b'abadede. Ndayishimiye utagirira imbabazi Abarundi akabima esasi, Ndayishimiye utagirira Abarundi akabima amahera mvamakungu, Ndayishimiye udashaka gukora amabarabara y'igihugu cye, Ndayishimiye udashaka kugura indege agendamo ngo yubahishe igihugu cye, Ndayishimiye udashaka gufata umwanya ngo akine diplomasi Abarundi bagorewe mu mahanga bagire uburenganzira, Ndayishimiye udashaka kumenya ko Uvira ariye cyangwa ngo amenye ko Kigoma ariye, Ndayishimiye udashaka kuba yabana n'u Rwanda neza, akavuga ko agomba guhirika ubutegetsi bwa Kigali. Izo mbabazi Makenga rwose utegereje kuri Ndayishimiye ntazihari rwose, nkukuriye inkoni ku gishyitsi, ntazihari. Kandi Gisekedi wavuze ko intara y'u Rwanda azayongera ku ntara za Kongo. Bamukinisha uriya mugabo yize mu Bubirigi, uhereye materineri, ibyo avuga babizi. Gisekedi wafashe umwanya wakavuga ngo azahagarara Kisasa arimbure Kigali. Gisekedi Kirombo Felix wavuze ko ibi byihebe, wabyita ibyihebe, agomba kubimanika, gifite igihano cy'urupfu. Mwebwe mugafata Noro Kivu mukayisikiriza, mugafata na Side Kivu mutararangiza mukayisikiriza, mukaza gufata umwanya wo gukina n'ubuzima bw'abene gihugu bahatuye, mukirengagiza amamiliyoni ahari,
mugashaka ngo diplomasi y'umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3, imyaka 4, imyaka 5. Niba ari ibikoresho barabibahaye, niba ari amafaranga murayafite. Muri Katari mwagezeyo, mu Burayi mugerayo, muri Amerika mugerayo. Bwana Sibomana, tureke kubeshyanya uyu munsi, uhereye umunsi mubwiza abantu kuri. Tureke no kwitiranya amazina, muvuga imbwa mu mazina yazo. Nta mbwa iri muri aba bantu, ari njye ari nabo mvuze, nta mbwa irimo. Ariko tuvuze intama ni intama, tuvuze n'impene ni impene. Ntabwo abanyamerika n'abanyaburayi bari kurwana intambara iri pororonje ku bw'amabuye bacukura muri Kongo. Makenga ararwana intambara iri pororonje, ari gucukura amabuye muri bene wabo, muri ba nyina, muri base, muri barumuna be, muri bashiki be, mu nshuti ze. Makenga systeme yaba afitemo hano. Abanyaburayi bo bashaka kuyigira pororonje, ibiganiro Doha, ibiganiro Katari, ibiganiro muri Angola, i Rwanda, ibiganiro muri Amerika, imishyikirano hariya hatandukanye, iyo mu buryo bw'uko iri gusahura Kongo. None se Makenga ari mu mishyikirano nande ku buryo nawe ari gucuruza amabuye? Niba rero atari gucuruza amabuye, niba ari kurebera bene wabo, niba ari gukiza bene wabo, ijwi rya Makenga yifuza ko rigera hehe ritageze. Ese Makenga akeneye ayahe masengesho yandi ya kabiri arutayo yabonye ubwo yafataga Goma mu minsi ni 3 ngira ngo? Makenga akeneye izihe mbaraga ziruta ubwo yirukanaga Sadeke yose, wongeyeho EAC ikamuha umwanya kugira ngo akore ibyo agomba gukora? Bwana Pascal, Bwana Sibomana, Makenga akeneye abanyamulenge ko bitanga guta ubwo Sematama yapfaga agasiga barazi gukomeza. Makenga ategereje ayaha masengesho aruta ayo Mariyamu yasenze imurenge. Makenga ategereje ayahe masengesho arutayo Sematama buna abanyamurenge bose bari gusenga. Muri Kenya twarababonye abanyamurenge Sariyuti bari gusengera bene wabo, mu Rwanda twarababonye. Eske Makenga ubwo ariko gende kuvuga nk'uhagarariye igisirikare kiri revolution cyangwa se impindura amatwara muri Nord Kivu na Sud Kivu. Tureke kubeshyanya rero. Niba Makenga ategereje ko Ndayishimiye azamusinyira ngo ngaho genda uhebene waba amahoro, Makenga akaba ategereje Feregisi Chirombo ko azamusinyira. Makenga akaba ategereje ko Uburayi buri bumusinyire. Makenga akaba ategereje ko Amerika ari bumusinyire. Nyakubahwa Pasiteri, ndamuhebuje. Ibyo simbihanuye, mbivuze mu mubiri w'umuceri n'inyama, mu mubiri w'impuzi zinambaye mu mukara ntwari, mu mubiri akanwa k'umubiri, amaso y'umubiri, mbikubwiyeho ukuri. Guca muziko nigushye, witegereza abo bagabo ko bazagushyigikira mu cyifuzo cyanyu. Ntibazigera iryo kosa ntibarikora, koko nibamara kurikora inganda zabo zizahomba. Niba rero mwe mwaratangije intambara ntagatifu yo kurokora bene wanyu, muyirwane kuruta abasilamu. Kuko abasilamu ibyo bari kurwanira nta nubwo bingana n'ibyo Makenga ari kurwanira. Ubu bwami bw'Ubuperesi n'Ubumedi buri kurwana muri kote ya Irani, burwanya Amerika na Israel. Kiriya bari kurwanira Bwana Sibomana ntabwo kingana n'icyo Makenga ari kurwanira. Makenga ni ufite icyo arwanira cyumvikana kandi kigaragara kandi gihoraho. Sinijyo mvisha n'ukuntu bakirwanira, bakakirwanira mu buryo umuntu wese arebamo, umuntu wese yanarizaho cyangwa avuga uko ashaka, bakakora ikosa bagafata Uvira bagasubira inyuma bakayitera umugongo. Nibyo koko basobanuye ngo ko bashakaga kumvikanisha mu ruhando mpuzamahanga ko batanze ibiganiro, imishyikirano, dore twari twahafashe turanaharekuye kugira ngo bibe amahoro. Ahubwo aya ni amahane mwateje. Noneho rero Amerika yo yamaze kubareba mu mutwe, ibareba no mu jisho, igarutse babwira kumanika amaboko, muhitemo ibintu bibiri. Igarutse yabwiye u Rwanda, ibwira M20 ko mwese mugomba kuyipfukamira mukayisenga mukamanika amaboko. Ako kaga rero kenda kugwira abanyarwanda, ndetse bamwe bamaze kutangarizwa ibihano bya Amerika, nakandi kaga kenda kugwira abanyamurenge. Ese hajya ubwo wakinishije ubuzima, ubwo uri muri iyo mikino, ubwo uri muri ubwo buzima ninde? Kandi twumvikane, harimo abarundi bankurikira nka General Prophete Marite bazi ko
ndi umuhanuzi, ibyo nibyo 100%, ariko ndi mu ruhande rw'uko intambara yahagarara muri Nord Kivu na Sud Kivu bari abantu bakigenga rwose. Ibyo niba wowe ubona bikubangamiye ku Mbabazi TV 3 Byishimo Official, ndi mu ruhande rw'uko biriya bice ushoboye kubiha amahoro yari yatangiye nabiha amahoro 100%. Iriya mitwe ntabwo udafite iyo yaturutse, hasigare y'abakongomani, nta ntara y'u Rwanda izimukirayo, nta n'iy'u Burundi izimukirayo, abariyo mugumeyo, ariko raforo zindi mu bufatanye bundi, kuko nanjye hano ibi nkora murafasha kandi ifashwa n'umuntu urenze umwe. N'ubu ngubu urabona ku buhanga bw'ibyuma hari Pascal, mu buryo bw'ubusesenguzi ndi kumwe na Pastor, ngese ko ntari genye Makenga nawe afite abafatanya bikorwa. Ariko mu ntambara watangije Makenga, dufite ubwoba ko Amerika ishobora kugupfukamisha itanahageze ijambo gusa. Marite, iyo umuntu ari umujura agira ubwenge mu kwiba. Yego. Iyo umuntu ari n'umusambanyi, ikintu cyose waba ukoramo ugira ubwenge muri cyo. Kisekedi M23 yagize imbaraga mu kurwana, ariko Kisekedi agira ubwenge mu kubagambanira. Yego. Ubu uyu munsi tuvugana abakunzi ba M23 bafite ubwoba, kuko bari no mu gahinda. Urubanza M23 yaciriwe mu ntebe z'abanyacyubahiro mu nteko ya Loni, urubanza M23 yaciriwe i Washington DC, Perezida Kagame na Kisekedi na Lorenzo Wangora bahicaye na Ndayishimiye w'i Burundi. Urubanza M23 yaciriwe mu nteko ya Afurika yunze ubumwe. Izi manza niziramuka zishyizwe mu bikorwa, ngira ngo ibi bintu azaba ari akaga gakomeye kagwiririye M23, by'umwihariko abavuga cyangwa se abo twita ngo ni abarwandafone, barimo n'abanyamurenge n'abatutsi bahariye. Ega n'abarundi bari. Ubu tuvugana ndagira nkubwire amwe mu mayera akomeye Gisekedi yakoresheje, aho byamusabye ko yemera kwikora ku ikofi agatanga zahabu na diyama bigaragara. Ubu M23 ibihugu hafi 10 bihuje umugambi wo kuyirwanya. Yego. Icyambere umbwire niba atari byo, hari Kongo ubwayo nk'iri ku rugamba. Yego. Hari FDLR ujya nayo tuyifata nk'igihugu cy'abajenosideri kirimo hariya. Cyane ko hari Uburundi, sibaye ibihugu bitatu. Hari Wazalendo, baye ibihugu 4. Hari abamerceneri bavuye muri muri Brakawota hariya muri Amerika na za Colombia n'ahandi. Urabyumva neza? Hari igihugu cya Tanzania cyamaje kudeployinga ingabo ziciye muri Tanganyika. Hari igihugu cya South Africa, ngira ngo ejo bundi ministre w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ari hariya muri South Africa yongeye gushyira umukono ku masezerano y'ubufatikanye mu bya gisirikare, aho Afurika y'Epfo yahise nayo yitabira ruya rugamba ku nshuro ya 2 hanyuma yuko inaniriwe muri Sami DRC. Ngira ngo hakaza igihugu cya Angola. Angola yamaje kohereza abasirikare nyuma yaho Perezida wa Angola atanze kashe yo kuyoba Afurika yunze ubumwe. Ngira ngo yari nk'impamvu ikomeye yari imubujije kwivanga mu ntambara. Yahise adeployinga abasirikare hariya. Hari igihugu cy'Ubufaransa, sibaye 9. Ubufaransa nabwo bwamaje kohereza ingabo hariya muri Kongo, bivugwa ko ngo zije gutoza. Urabyumva neza? Hakaba n'igihugu cya Isiraheli, hakaba n'igihugu cy'Ububirigi cyo cyohereje abasirikare mbere cyane, ari nabyo bitumye FARDC ikomeza umutsi kugeza uyu munsi. Ibi bintu byose mu mboni zanjye ndabona bisa nk'ibyateye M23 ubwoba, kugeza ubwo ngira ngo umwe mu bayobozi be babicira hariya Rubaya, ubundi bintu tutari tumenyereye, aho umuntu w'umufisi yashobora kurara ahantu nka hariya mu nzu y'umusirikare uri Kinshasa, ahantu nawe azi neza ubwe ko ari target ashobora gupfa. Ibi bintu rero nk'umuntu ukurikiranira hafi
ibyo muri kariya gace ndetse n'i Burundi nyirizina. Ndagira ngo uze kunyereka umusaruro, burya umusaruro uba mwiza cyangwa mubi, ingaruka biragira ku bantu M23 yavugaga ko iri kurwanirira, unatubwira ingaruka biraza kugira ku gihugu cy'u Burundi. Ibi bintu ntabwo icyo ntemeramo muri ibyo byose uvuze. FDLR si igihugu, ni umutwe w'abajenosideri. Ni umutwe, ariko ngiye navuze igisirikare. U Rwanda. Navuze bafite imbaraga. Ni ukuvuga rero ibyo bihugu byose uvuze cyangwa se ibisirikare 10. Yego. Reka niyo ukoresha ibihugu. Ibisirikare 10 byishyize hamwe. Byishyize hamwe. Kurwanya M23. Ugwishigishe yararusoma. Kandi icyo nzi cyo M23 yatangiye n'ubundi rwana nabyo. Irabitsinda kugezana n'uyu munsi, nta na hamwe yatsinzwe. Ariko nta usangira n'udakoramo. Erere yarabaye mu birombe bya Rubaya, muri teritwari ya Masisi, hicirwa Wiringoma, aba igitambo cy'ibitero byari bimaze iminsi by'uruhererekane n'urukurikirane. Uyu munsi bwana pastor, reka nkubwize ukuri n'abatwumva bumve uku kuri, ntari bushidikanyeho. Nyuma y'uko M23 yagira erere, hano kwinjira kwayo niho ifite amahirwe. Gusubira inyuma kwayo izateza akaga karuta ko gukomeza ijya imbere kurwanya. Simpamya ko umuntu udukurikiye yakumva ko n'ibinakanabi ikoze ikosa ikavuga ngo isubiye inyuma igiye kumanika amaboko y'ubwayo n'ingabo zayo bazivange muri FARDC nk'uko bivugwa cyabihwihwiswa, izateza akaga akarere k'ibiyaga bigari. Ari Ubugande buzagwa mu kibazo, ari u Rwanda rugwe mu kibazo, ari u Burundi burwe mu kibazo, ari na Kongo igwe mu kibazo. Impamvu mbikubwiye, FDLR hariya hantu izahita ibona imbaraga zo gukora imyitozo ihagije itera u Rwanda. Oya, gutera u Rwanda byo oya, nose ubundi ntidutera, barabigerageza. Ni ukuvuga FDLR rero hariya mu gihe yabitsinze M23 izarekepira ibintu byayo byose. Ntabwo buriya reka nze mubwire ikintu utazi. Yego. M23 yego, mu gihe yarekura turiya duce tukazamo FARDC na Wazalendo na FDLR, mwitegure RDF ishaka amasasu menshi yo kurasa Wazalendo na FDLR bidagadura ku butaka bw'u Rwanda, kuko mu mihigo bafite ni songa mbere mpaka Kigali. Nukuzi Kigali. Nukuvuga rero oya ari guri kujya kure. None se abarundi uzabashyira? Ndayishimiye nagati gakubiranyije na Gisekedi. Ndayishimiye ubwo yavuze ko azatera inkungu urubyiruko rw'u Rwanda ngo akatubohora, akabohora abanyarwanda. Ndayishimiye mu ifoto ye abona ko u Rwanda tuboshye. Niba Ndayishimiye afite Kayumba Nyamwasa, ba Robert bajya gukorera y'amanama, ba Rusesabagina, uzi ko Rusesabagina bamufasha ari yari umuhungu wa Habyarimana ari Kisasa. Nkubwije ukuri, mu gihe M23 yatsindwa, u Burundi, Wazalendo, FARDC, FDLR n'abandi abo bacashuru, ni ngombwa ko bata ku Rwanda. U Rwanda nk'igihugu cyanyuze mu bihe bigoye bya jenoside muri 1994. U Burundi bwitegure iyo ntambara. Ntabwo u Rwanda ruzahita rutangira kurwana na Kongo n'u Burundi icyari. Ubwo mu majyepfo y'u Rwanda ni intambara n'u Rwanda n'u Burundi. Mu burengerazuba n'amajyaruguru y'u Rwanda ni Kongo n'u Rwanda. Nukuvuga rero ubwo RDF muri disikuru z'abayobozi b'u Rwanda bavuga ko bahora biteguye, kandi koko twarabibonye Gisenyi ubwo Goma yafatwaga, cyangwa se ubwo Sadek na Yase na FARDC nabo Wazalendo n'abarundi bageragezaga kwinjira ku butaka bw'u Rwanda. Kandi wibuke ko Kagame yarivuge ngo nahamagaye Ndayishimiye, amakuru yamenye karavuga ngo nahamagaye perezida w'Urundi mubaza ngo mu majyaruguru y'u Rwanda ingabo zawe ziri yo gukora iki. Kumbi amakuru perezida w'u Rwanda yari ayafite. Ni nayo mpamvu bahashyize imbaraga, ni nayo mpamvu amahanga avuga ngo u Rwanda rukureho ubwirinzi bw'ikirere.
uyu munsi wa none rero abarundi bageze mu majyaruguru y'u Rwanda bateganya kwinjirira za Rubavu, Musanze, za Burera, za Gakenke, bagahita binjirira Bugesera banyuze Kirundo, Gisagara, Ruhango, Nyanza ndetse na Ngoma, bafata Kigali bakahurizamo hagati umurwa w'u Rwanda. kandi mu mitwe yabo bumva bishoboka. Byaranashobokaga kandi barabigerageje, kandi Ndayishimiye yabivuze nawe mbere Gisenyi hatararaswa, abivuga ava ku irahira rya Kisekedi. Rero ibyo byose bipfubye ubu nibyo biri kugaruka, ni amateka yisubiyemo, ubu biri kugaruka. Rero M20 imenye ko noneho u Rwanda rwamaze no gutangaza ngo rufite imikoranire na M20. Ubwo se hari intumwa ya ntumwa yindi? Abarwanya M20 nibo barwanya u Rwanda. M20 abirwanya bose nabanzi b'u Rwanda, ubwo n'u Rwanda nabanzi ba Kongo. Ubwo urumva niba u Rwanda rukorana na M20, abarwanya M20 bagomba no kurwanya u Rwanda. M20 nitsindwa u Rwanda ruratsinzwe, nabifashe ibaho u Rwanda, nabifashe ibaho u Rwanda. Ubwo n'u Burundi nibutsinda bushyigikiye Kongo buzaba butsinze u Rwanda na M20. Kandi Ndayishimiye aherutse kwigamba ngo inkotanyi narazikubise ndazumutse, ngo inzira ndaziyereka ziratorongera mu mashyamba ya Kongo. Uyu munsi wa none Ndayishimiye mwitegure rero ubwo General Reveriyane ndi kuri y'i Kigali kuri convention center ari kwifotoza, mwitegure uyu Sebarundi ari ku maekara abwira amahanga yose ko Kigali yayifashe inkotanyi zose yazumukije muri ubwo ni season. Rero tubwire abantu bakurikiye Imbabazi TV 3 banitegure ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izavuga ko u Rwanda yamaze kurwomeka kuri Kongo. Ubwo rero bwana pastor navuga ngo intambara igeze hagati. Munyarwanda yaravuze ko ngo iyo urose nabi burinda bugukeraho. Ntabwo u Rwanda ruzaba intara ya Kongo, ntabwo ibyo bintu tubyemere ko, ariko muri discours ikindi gusa Gisekedi we avuga neza ko M23 idashobora kuvaho Kagame atavuye ku butegetsi. Buriya na biriya byose Amerika ikora, Gisekedi umugamba afite ni ugukuraho ubutegetsi bw'i Kigali. Icyo ni rega wisigana Ndayishimiye nawe avuga ko Red Tabara ari inkotanyi zagiye guca muri Kongo ngo zitere u Burundi. Akanavuga ko rero yagiye kurwana muri Kongo ntabwo abagiye kurwanya aba Red Tabara b'Abarundi, nta nubwo abagiye gutabara abakongomani, ahubwo abagiye gukumirira umwanzi kure. Ni nayo mpamvu gukubirira umwanzi kure arizo nkotanyi zaciye muri Kongo kugira ngo zizajye gufata u Burundi mu izina rya Red Tabara, ariko ubundi ngo ari niyo mbare uri i Kigali uciye muri Kongo. Ibi bintu byose rero aba bagabo nubwo iyo barwana hariya muri Kongo bavuga yuko baba barwana n'u Rwanda, kandi bo bumva neza kugira ngo bashyire amaboko hasi intambara ihagarare, nuko bazagera i Kigali bagakuraho ubutegetsi buriho bagashyiraho ubwo bashaka. Icyo ngicyo ugomba kucyumva. Uzi neza ko Patrick Muyaya, ministre w'intebe, umuvugizi wa guverinoma akaba na ministre w'itangazamakuru, yatangaje ko FDLR ntazihari muri Kongo, ntazo. Nubwo Amerika babwira ngo basenye FDLR, yaravuze ati ntazo. Abivuga mu mvugo eshatu. Aravuga ati aba FDLR barashaje. Aravuga ati Kagame ubwe yafataga igihugu 1994 yari umusore afite imbaraga. Ati uyu munsi nareba uko angana, atabo yatsinze bose ni kuri yabangana bakiriho. Ati bari abantu buri arabona bangana nawe bamurwanya. Icyo ni icyambere. Icya kabiri aravuga ati FDLR nizo zihari ziri mu bice M23 yafashe. Twebwe mu gice cyacu nta nimwe igize gute ihari. Icya gatatu aravuga ati nimujya mwumva u Rwanda ruvuze FDLR mujye mwumva ko ruvuze ko ruta. Nimwumva ruvuze FDLR mwumva ko ruvuze zahabu. Ati na FDLR ntayo. Nagira ngo mbwira abantu bwana pastor, M20 nayo ikaramuka itsinze uru rugamba,
iyi coalition oya nge nagira ngo uze kutubwira Ndaje izi ndahita mvugo nyisubiza. za Kinshasa n'iz'Uburundi zikwiriye guha mama 23 n'u Rwanda ubuhe butumwa. Yego, ngira ikibwirwa n'icyumva kandi n'icyerekwa n'ikiraba. Bwana Pasitoro no ku buhanga bw'ibyuma Pascal, reka nkubwize ukundi kuri hano. Navuga ngo ni ukuvuga ngo hano hari ibintu mwe mugomba kwitegereza kandi mukabirebesha amaso abiri, mukabyumvisha amatwi abiri. Kandi ibi bintu ndabivuga mbisubiremo nk'umuhanuzi, nk'umusesenguzi kandi nka profete. Ya mbere, hari iyi ntambara itutumba mu burasirazuba, iyi mitwe, ubwo ubaze Kisasa, imvugo z'Ikisasa, guverinoma ya Kisasa, imvugo za Gitega, guverinoma ya Gitega, Ugwanko ndayishimiye nka generali, na Cirombo warerewe mu Bubiligi uhereye muri materineri. Urwo rwango bahuriza hamwe bakanga Kigali, bakanga n'ubutegetsi bwa Kigali, kandi bagashaka guhindura Kigali uko bo babishaka nuko babyumva. Noneho ariko bakaba batemera ko FDLR ibaho, bakaba batanemera ko M20 nayo ibaho, ngo habaho u Rwanda mu nyungu zarwo. M23 nitsindiye intambara, Uburundi burahinduka umugaragu wa M20 ndetse na Kisasa. M23 igatsinda Abarundi, igatsinda na Kisasa, nayo nabo barahinduka abagaragu babo. Umwe abari kurwana bari kurebana. Rero iyo umwe atsinze undi, egare ko umwe ahinduka umunyago wundi, undi agahinduka umunyago wundi. Rero murebe mu mboni M23 biri kurwana n'igisirikare kirenga 10, ibisirikare birenga 10 byishyize hamwe, ikaba iri kurwana na guverinoma ya Gitega, ikaba iri kurwana na guverinoma ya Kisasa. Noneho rero M23 yo ntigaragaza abafatanyabikorwa mu maso agaragara ngo ibashyire ku karubanda. Oya, gufasha inyeshyamba mu buryo bugaragara ntibyemewe, nayo ntibivuga. Ariko Gisekedi wakavuga ko ari u Rwanda, warabyivugira. Ndayishimiye akavuga ko ari u Rwanda, akabyivugira. Nabo rero ntibashaka kurwanya M20, ahubwo bashaka kurwanya u Rwanda mu buryo bweruye no mu buryo bugaragara. Babikora mu mvugo, bakabikora mu masasu, bakabikora muri politike, kuko Jarike wa Habyarimana azi Kisasa, ukabona Kayumba generali ari Bujumbura, ukabona Ndayishimiye aremanga guhirika ubutegetsi bwa Kigali, Cirombo nawe akabyemanga. Bisobanuye iki? Bivuze iki? Bivuze ko M23 nidahagarara hamwe ngo aba bagabo nabo ibarwanyirize hamwe kandi ibatsindire hamwe. Nagira ngo nkumenyeshe ko aka karere kose kari mu mazi abira, kari hagati yo gupfa no gukira, kuko u Rwanda rwo ntiruzemera gusubira muri jenoside ya Wazarendo na FDLR. Ubwo kereka hasigaye umuntu umwe wa nyuma, ariko uzaba ariho wese mu nkotanyi, RDF irwana nka RDF. Hano rero nerekeza ku musozo w'ubu busesenguzi cyangwa w'iyi analize, mbwira abadukurikiye n'abari kutwumva ko M23 nidatsinda Kisasa ngo itsinde n'Abarundi, yitegure ko yo ikaramuka itsinzwe, ubwami bwayo n'ibyo bice yari yarafashe ndetse n'u Rwanda kombine, Kongo yariteguye n'Uburundi bwariteguye, ibyo M23 yatinye gukora. M23 ikanga kurasa i Bujumbura, uretse ko biri kuva ko yaharashe, cyangwa zira system iri gutinya, igatinya Kisasa, igatinya abazungu. Biriya M23 iri gutinya irabibonesha amaso abiri, inabyumvisha amatwi abiri. Mu gihe rero ngewe inama nabagira, wache michezo Sultani Makenga, vate nikomba urwane n'Uburundi, urwane na Kisasa, urwane n'ibi bisirikare 10 bikaramuka bikunaniye, aba bantu bose baguye mu mporera ya shetani. Reka tugushimire
yego ikiganiro cyiza uduhaye n'ubutumwa utanze kandi iyi message abuyihaye irabashyikira kandi barayumva neza kandi barayumva. Nawe turagushimiye bwana Pastor no kubanga bw'ibyuma bwana Pascal, turagushimira nawe w'Evrem. Ibiganiro byacu nakagaruka bakore subscribe bakandira like batwandikire muri comment. Ciao ciao. Bye.